Indiyar BSF e Bangladecór BGB r théng dóriyóre maf sar hañdi hañdiyóre. Endilla góthona Bangladec loi Indiyar honó otte no góthe. Indiyar duizon BSF kanunoré no maniyóre Bangladecór border ore kúle goille, Bangladecór border ore kúle goille, edar BSF ore dóri félaiye BGB e Bangladecór. E Indiyar BSF gun goillil de ekkán mosul loiyóre Bangladecór kiricók ókkolore, ham goré de manúic ókkolore dóriyóre nizaibolla buliyóre. Forobotti zaiyóre tará dóra fori giyói BGB r hañsé. E góthonagan ót faiyóre Bangladecór BGB r kempottún beca beci BGB ókkol giyé, elakat zun BGB dhoóñr dhoóñr asé un giyé. Ítara zaiyóre deké de duizon BSF e Bangladecór BGB r théng dóriyóre maf sar hañdi hañdiyóre. Tarfore BSF dunízonoré loiyóre Bangladecór dhoóñr dhoóñr BGB ókkole Indiyar BSF or hañsé gosái di félaiye. Bangladecór BGB ttú beca beci cáhos asé oinno decór fous ókkolottu bare. Cáhos asé de asé, ítarattú beca beci rehamo asé. Oinno decór gunot zodi dóitto buliyóre, oinno decór endilla fous ókkol dóitto buliyóre ogóthon góthai felito. Bangladecór BGB cáhos ígan dekíyóre hondilla laiggé comment goríyóre oboicco zanaiban, ar video gán share goríyóre oinno zonoré dekár cúzuk gorí diban.